Un biaha mas bon tardi na tur miembro di prensa. Nos ta bai kuminsá ku e segundo tópiko pa awe tardi. Tópiko Plataforma di Edukashon Familiar di Sektor di Famia i Hubentut. Awor atrobe nos tin algun otro persona na mesa. Nos ta kuminsá ku señora Miosotis. Mi ta kuminsá di robes pa drechi. Señora Miosotis Yearwood, sektor, sektor, direktor di Sektor Famia i Hubentut, miembro di Task Force Derechonan di Mucha. Nos tin Minister Quincy Girigori, Minister di Hustisia. Nos tin señora Perdy Groothuis. Grootens. Groothuis, Afdelingshoofd Productontwikkeling, Famia i Hubentut, Embahadora Edukashonal, Edukashon Familiar pa Kòrsou, naturalmente Minister Koeiman, Minister di SOAW, i por último nos tin señora Evelyn Ignacia, miembro di Opvoedingsplatform i representante di Bos di Hubentut. Nos m'a bisa korekto? Opvoedplatform, sorry. Ah, Iglesia. Ok, bon. Nos ta en espera di minister di OECS i tambe minister di GMN. Nos ta kuminsá ku e reda di prensa, mientras tanto nos ta den espera di nan. Palabra ta pa minister Koeiman. Masha danki. Miembronan di prensa, un bia mas bon tardi pa e segundo parti di e rueda di prensa. Kaminda nos tin papia riba un tema hopi importante, manera mi a bisa ora aki kaba, nos tin famianan bou di hopi preshon, nos hubentutnan, nos hubentut tambe ta pasando dor di momentonan bastante difisil i nos tin un plataforma edukashon familiar ku sigur lo por bai duna un man pa nos yega na mihó maneranan ku nos por atendé ku nos muchanan sigur den kuadro di derecho di mucha. Anto manera boso sa nos e gobierno aki ta traha hopi interministerial, nos ta kere ku i nos sa sigur ku trahando hunto bo ta logra mucho mas pasobra sinergia den esaki ta masha masha importante i pa e motibu ei mes aunke nos ku ta minister no ta bay papia masha awe tardi preguntanan si nos lo ta Dispuesto pa kontestá, nos lo laga awe tardi e palabra wòrdu hibá dor di señora Peggy Grotens, kende lo bai splika e proyekto aki den tur su detaye. I manera mi a bisa kaba, anto e ministernan t'ei pasobra nos ke pa mendenan sa ku nos ta pará kompletamente tras di un proyekto kaminda ta bai sali na interes di derechi di nos muchanan. Mi ta yama bon bini na mi kolega minister Quincy Girigori i señora Alcalá Waley. Mi ta wardando riba señora Suzy Camelia Römer ku tambe a keda di ta presente awe tardi. Si mi koleganan no tin algu spesífiko di bisa mi ta pasa palabra pa señora Peggy Grotens pa e splika e proyekto. Esei no ta así? Ok, ora mi ta pasa palabra pa señora Peggy Grotens kende lo bai splika e proyekto. Bon tardi na miembronan di prensa, bon tardi na e sobra partisipantenan di nos plataforma Edukashon Familiar, bon tardi na ministernan. Nos a papia un par di luna pasá kaba ku algun miembro di prensa, dus por ta pa algun di nan e ta algu ya, bieu, pero awor nos ta ban kontinuá ku e programa ku nos a kuminsá kuné na mart, februari, mart di e aña aki. E promé kos ta, pakiko nos a drenta awor aki den prensa? Nos a drenta awor aki den prensa pasobra nos ta bai tene algun debate riba edukashon familiar. E debatenan aki ta debatenan ku nos ta bai hiba ku nos pueblo, ku tur mayor i edukador den diferente bario na Kòrsou. E debatenan aki ta kontinuashon di dos debate ku nos a tene na febrüari di e mesun aña aki, kaminda nos tabata prepará pa bai un konferensha di task force, un interlandelijke task force konferensi ku a tuma lugá na Boneiru. Den e task force aki, SOAW ta representá Kòrsou komo miembro di e task force. Anto mi direktora, señora Miosotis Yearwood, ta e miembro di e task force, ami ta remplas'é, anto mi ta e embahadora pa edukashon familiar pa Kòrsou. Promé ku nos a bai bia pasá e konferensha, un konferensha anual ku Task Force Kinderrechten ta tene, nos a tene algun debate kaba. Nos a tene dos debate, pero dos debate no ta representativo pa henter Kòrsou. Ke men di ora nos a kaba ku nos konferensha na Boneiru, e gruponan ku tabata presente na Boneiru huntu a uni forsa ku nos di Ministerio Famia i Hubentut, SOAW, pa ban lanta un plataforma di edukashon familiar. Nos a lanta e e plataforma aki huntu ku tur e instanshanan ku tabata presente na e konferensha aña e aña aki na mart. Anto nos a involukrá òf in komo ta bisa? Involví un gruponan di otro instanshanan ku tambe ta duna sosten den edukashon familiar na Kòrsou. Dus nos a aserká mas instansha i awor aki nos a bira un grupo di, nos wak, dieseis instansha ku ta enbolbí den e plataforma. Lo mi nombra nan ta SOAW, Sektor Famia i Hubentut, GMN, Departamento Salú Hubenil, Fundashon Bos di Hubentut, Sentro pa Informashon i Guia Edukashonal, Rooms-Katholiek Centraal Schoolbestuur, Reda Sosial, Rema Uní, Fundashon Nos Tei pa Otro, SIFMA, Yave, Sentro Otty van Eijten, Jeugdcentrale Curaçao, Ambulante Justitiële Jeugdzorg Curaçao, Gezinsvoogdijinstelling, PSI, Perspectiva Sosten Integral Skuchami, OECS, Plataforma Training Crèches, Plataforma di Schoolbesturen. Ke men di en total nos ta dieseis instansha ku ta den representá den e plataforma. E intenshon ta awor aki ku nos ta ban organisá ocho debate den diferente bario na Kòrsou. E barionan ta Fuik, Gibraltar, Brievengat, Tera Kòrá, Soto, Rooi Santu, Steenrijk i Seru Fortuna. Den tur e diferente barionan aki nos ta ban debatí i hasi pregunta i kombersá ku mayornan, por ta mayornan, edukadornan no profeshonal i profeshonal, huntu pa ban wak kiko ta nan vishon, kiko nan, kon nan ta mira edukashon familiar. Edukashon familiar pa nos ta opvoeding, dus no edukashon, no enseñansa, ya. Dus e parti di kon bo ta lanta bo yu na kas, kiko ta importante pa bo, kon bo ta mira edukashon familiar, kiko bo ta pensa, kiko bo ke, kiko ta bo nesesidatnan ku bo tin. Dikon nos ta hasi esaki? Pasobra nos mester bini ku un vishon tokante edukashon familiar pa Kòrsou. Naturalmente un vishon no ta algu státiko, ke men di nos hasié awor aki, aki un par di tempu di mes nos lo tin di por ta adapt'é, kambi'é un tiki, pero ta pa nos haña un tiki un bista kon nos pueblo ta mira edukashon familiar, pa asina nos por ban yuda nos pueblo muchu mas mihó den nan nesesidatnan tokante edukashon familiar. E vishon aki nos lo present'é na òktober próksimo na komunidat. E manera ku nos ta bai present'é ainda, nos ta bezig ta buska, pasobra nos ke hasié na un manera un tiki kreativo, na moda ku e mayornan, edukadornan ku tur a partisipá t'ei presente, pero tòg ku nos por enbolbí mas edukador den e presentashon ku nos ke bai duna di lokual ku a sali afó for di e, ya, los yam'é un debate ku nos a tene ku tur nos edukadornan. Tambe nos lo hasi uso di e resultadonan aki pa den e siguiente konferensha di Task Force Kinderrechten nos present'é i ban elaborá riba dje, pasobra e siguiente konferensha lo tuma lugá na mei otro aña aki na Kòrsou mes. Kibé nos a kuminsá prepará kaba pa e siguiente konferensha ku ta na mei otro aña. Di mes, dor ku nos ta ku un grupo asina grandi di representante, nos ta enbolbí tur e ministerionan, Pasobra ta hopi importante pa den esaki nos traha huntu. Dus p'esei tambe un danki na tur e ministernan ku nan ta presente i danki tambe ku nan ta duna e instanshanan e sosten ku nan por sigui yuda nos den e plataforma Edukashon Familiar. Mi no sa si stan tin pregunta. Ok, danki señora Grotens. Manera bo sa ta tuma nota, ora bo papia di derecho di mucha, bo ta papia di e parti sosial, bo ta papia, anto esei ta SOAW, bo ta papia di parti di edukashon, tambe ta un derechi, bo ta yami ku OECS, e parti di salú ku tambe ta un derechi, ta e parti di GMN, anto e protekshon. ta hustisia. Te men ta lógiko ku ta masha masha importante ku bo tin e kuater ministerionan aki ku tin ku karga ku un proyekto asina aki. Laga mi chèk wak si mi koleganan ke bisa algu, si no nos por bai over pa pregunta. Ta tin algu bo ta bisa, señor Coulibaly? Un otro ora mi tin e privilegio di mira trahadonan asina ki sali bai dilanti, dus mi ta mantene te aki i pasa pregunta. Ok, danki, bon tardi. Mi ta kere mi kolega Koeiman a bisa na nos bisa e esensia kaba. Mi ta kere ta hopi importante bèrdat pa ora ku bo ke logra algu komo gobièrnu bo traha tambe saliendo for di un aserkamentu mas holístiko posibel. Anto den e kuadro aki en bèrdat asina ku nos a tuma komo punto di salida komo e ekipo di ministernan tur ku tur kaminda ku tin laga nos bisa partinan ku nos ta nos tin responsabilidat kompartí, nos ta traha huntu pa nos por logra un mihó Kòrsou. Anto esaki no ta kita afó ku laga nos bisa un minister ta responsabel finalmente pa sierto trayektonan, pero nos ta hasié huntu pasobra nos ta kombensí ku e forsa di uni ku otro i pa yega na un mihó Kòrsou ta esaki, pa hasié huntu. Anto esaki nos ta hasié huntu, esaki nos ta nos ke laga nos bisa rabia pafó tambe, rabia na Kòrsou tambe pa nos kuminsá traha mas tantu huntu pa nos por logra huntu. Danki. Ok, ora ei nos ta e tin ta kla pa preguntanan ku ku tin pa kontestá. Nos ta pasa pa promé ronda di pregunta. Den e promé ronda di pregunta por hasi dos pregunta i den di dos ronda di pregunta por hasi un pregunta. Ken tin pregunta? Meneer Pieters tin pregunta? Mi ta fia meneer Pieters mi man. Ken tin pregunta? Ah, Sharon. Bon tardi na tur minister presente y demas invitadonan. Kico ta e meta di locual cu señoranan ke haci y kico ta e beneficio pa Corsou? Nos tin como meta, nos a cuminsa caba aña pasa, ke men nos ta bay continua cu combersacion y discusion tocante educacion familiar bou educadornan profesional y mayornan. Ke men pa nan por papia cu otro, discuti cu otro, intercambia di idea, trece nan punto di bista dilanti. Tambe, dor cu nos ta bay den e barionan, nos ke fortalece sosten social den e barionan. Nos a ripará bia pasá ku e mayornan ku tabata, edukadornan ku tabata presente no ker a stòp. Dus durante di e diskushonnan ku nos ta tin, nan a bisa, no, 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 ainda ora un yega, terwèl nuebe or djanochi a bati. So e ta e ta di orario di seis or pa nuebe or. Pasobra nan a. Haña hopi bon ku por fin nan a haña chèns pa den bario huntu ku nan otro miembronan di bario nan por a diskutí i papia riba edukashon familiar. Kon ku bai bin nos a ripará ku tin hopi pregunta i hopi nesesidat di sosten bou di nos edukadornan, zowel mayornan als edukadornan profeshonal. Di mes asina ei nos por kompilá informashon, nos por haña sa kiko ta biba bou nos pueblo. I konosementu i kon pa trese edukadónan den kontakto ku otro. Tambe nos a ripará ku si bo bini asina aki den bario bo papia na un manera ku bo ta laga nan hopi habrí, bo ta normalisá e papiamentu riba edukashon familiar. Kimikamente ku normalisá tin hende tin bèrgwensa di puntra òf bisa ku nan no sa algu òf nan no sa sigur kon pa hasi algu, foral den edukashon. Pasobra bo ta pensa mesora ta un mal mama òf ta un mal tata. Pero dor di papia normal, habrí riba temanan relatá na edukashon familiar, bo ta normalisá, anto e hende ta haña, e tin ménos miedu, ménos bèrgwensa di hasi pregunta. Ya? Dus bo por diskutí ku otro riba edukashon familiar. Tambe e ta duna un impulso pa nashonalmente nos papia riba edukashon familiar. Pasobra nos ta gusta kritiká ku nos hóbennan no ta bon, ku nos mamanan ta kon ku ta ku nan yunan, etsetera. Pero nashonalmente nos no a tuma nunka e tempu pa papia ku otro, pa diskutí ku otro. Ke men di e ta un impulso pa nashonalmente nos ban papia riba edukashon familiar. Eseinan ta ongeveer e metanan ku nos tin pa kesaki. Anto ki nos ta bai hasi ku nan? E lokual ku nos ta bai hasi ku nan ta bai forma un formulá un vishon pa Kòrsou riba edukashon familiar. Anto pa asina tur e instanshanan ku ta trahando huntu awor aki i por ta tin mas instansha ku ta trahando riba e tema aki, huntu nos ban wak kiko ta e mihó manera ku nos por ban sigui guia nos mayornan, nos edukadornan den edukashon familiar. Den sentido ku natural kosnan ta kambia, nos no ta keda statis, manera mi mama a eduká mi òf mi mama a keda eduká dor di mi wela, No ta mesun kos ku manera ami a eduká mi yunan ni manera mi yunan ta edukando nan yunan. Ke men di un vishon ta kambia durante añanan pasobra tin sierto kosnan den nos komunidat ta kambia. Anto asina i nos por sostené tòg mayornan ku awor aki ta hóben, ku awor aki no sa, pero tambe mayornan ku tin yunan mas grandi kaba ku tambe tin pregunta, nos por sostené nan. Anto nos ta mas o ménos riba un liña. No ku laga nos bisa un den enseñansa nan ta hasi un sistema, den SOAW nos ta hasi un sistema, den GMN nos ta hasi un sistema, pero ku nos ta ongeveer riba e mesun liña pa guia nos edukadornan. Dikon boso no a envolví prensa den mirando ku ta e kuater pilar? Awor aki nos ta bai envolví prensa, dus esei por ta mi a lubida e bisa. Lokual ku nos a hasi awor aki, nos ta ban kuminsá ku e diskushonnan aki, anto nos ke pasa diferente radioemisora, televishon, korantnan pa asina ei nos por haña e chèns pa kombersá ku mayornan tambe via di emisoranan, via di televishon. Dus awor ki souiso nos ke aserká, nos ta pidi koperashon di prensa pa nos por haña espasio pa drenta den prensa. Pero nos no ke kuminsá duna guia si ainda, paso un un debate mester ta habrí sin ku ami ta bisa bo kon ami ta haña ke mester ta. Mi mester tende di bo kon bosnan, dus kon pueblo, ta mir'é, anto asina nos por guia pa mand'é riba e kaminda ku segun pueblo ta korekto. Lokual ku mi ke pensa, por ehèmpel, ora korant publiká algu òf tin sierto programanan di televishon òf programanan di radio ku ta kai den e kuadro di edukashon ku bosan ta papia di dje. Esei no? Sí, esei mes nos ke ban hasi tambe, pero nos ker a tene e debatenan promé, anto despues ban wak kon nos por yega na programanan ku ta pasa na radio, na televishon tokante edukashon familiar. Siguiente pregunta, señor Rosales. Sí, señora Grotens, señora a bisa ku pa òktober lo presentá e vishon na komunidat. Anto awor ki tin ku hasi e debatenan, pasobra e dosnan a tuma lugá for di febrüari ku mart, ku no ta sufisiente. Pero e tempu ku a sobra ta sufisiente pa nos hasi debatenan? I ta e señora ke men e debatenan ku ta wòrdu hasi na via di media òf? Ta bin No, no, no. E debatenan ta tuma lugá den diferente bario, manera mi a bisa. Nos tin ocho debate, nos ta kuminsá dia kuater di sèptèmber. Simultáneamente nos ta tene dos, ke men di nos ta kuminsá na Fuik i Gibraltar, pareu. Despues diesun ku diesdos di sèptèmber nos tin na Brievengat i Tera Kòrá. 18 sèptèmber nos tin na Soto i Rooi Santu. 25 di sèptèmber nos tin na Steenrijk ku Ser Fortuna. Ke menan ta tuma lugá simultáneamente. Ta p'esei tambe, danki Dios, nos ta un grupo grandi ku nos ta hasi uso di tur nos hendenan den e plataforma, pasobra asina nos ta repartí den e diferente debatenan, pa asina nos por guia e debatenan. Anto, kompilá tur e datonan ke nos ta filma, nos saka potrèt. Nos ta notulá e kompilashon di tur e debatenan aki huntu ku e dosnan di bia pasá, esei nos ke bai presentá pa wak kiko a sali afó. Awor, señor Koeiman, e e parti di maneho ta keda na bo persona, e parti di maneho di bario, famia, di mes e otro ministernan tambe. Pero ki garantia tin ku loke keda disidí, loke bin dilanti komo cosa manera señor Grotens a splika, deseo anto plus loke nan ke, ki garantia tin ku esakinan ta wòrdu implementá den bo maneho? Bon, e persona ki tur ta ámtenarnan ku ta traha den e ministerio, anto bo ta traha ku bo bo tim, anto ora ku e hendenan ku ta responsabel pa sierto parti di bo komunidat, parti di bo ministerio, Ta lógiko ku si nan bini ku informashonnan ku a sali for di den pueblo, bo ta invol bo ta hinka nan tur den bo maneho. Si no bo ta bo ta hiba un maneho di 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 ku no ta bai duna resultado. Pasobra esaki lo ta unu ku ta basá riba data, informashon. I tambe informashonnan ku tin tambe di di bisa instanshanan internashonal, teorianan ku tin nobo pero dor di bai debatí den bario bo ta haña loke ta biba bou di bo hendenan. Dus bo ta dun'é e e konosementu krioyo lokal. Pues ta mas ku lógiko ku bo ta bai hasi uso di nan pa ora bo ta traha bo maneho. Siguiente pregunta. Den henter e project aki of uiteindelijk vision tambe, ki rol buurtcentrum ta bay hunga? Of ki rol e lo por hunga? Bon, centrum di bario ta masha masha importante den desaroyo di barionan. I ta i esei ta un di e metanan ku bo ta logra haña hende via centrum di bario. Centrum di barionan tambe e dirigentenan tambe tin nan informashonnan i nan ta nos tin ku yega na akuerdo kon nos ta bai atendé i hasi uso optimal di centrum di bario. Nos tin ku regla e infrastruktura. Nos ta den kontakto tambe ku centrum di bario. Nos tin ku yega na sierto palabrashonnan. Pero awor aki bon nos ta sigui move riba kosnan ku tin ku tuma lugá. Pasobra manera mi a bisa kaba ta hopi mayor, anto esei tambe señora Kozus a bisa awor ei, tin mayor ku ègt nan no sa kon nan tin ku atendé ku nan hóbennan. Sigur awor ku bo tin e desaroyonan digital, e manera ku mundu ta drai, tin ami mes un mayor ku ya e yunan ta muchu mas versá ku mi den e telefòn ku computer, anyway ku tur kos. Ku ya, nan mester tuma bo hasi. Loke bo tin ku hasi ta, mayornan mester wòrdu bon prepará pa nan por atendé ku nan yunan. Pasobra e kos a kambia. Si ántes un mucha ku diestres, dieskuater aña, su mayornan tabata sa semper mas tantu kuné, despues ku nan bai skol, bo ta mira diesinku, diesseis aña nan ta pasa e konosementu. Pero awendia, e muchanan ku e aparato aki, nan ta subi tur kos, ke men di e mucha tin hopi kos ke sa ku tata ku mama no sa. Anto hopi bia konosementu ta trese rèspèt, e mucha ta tin hopi rèspèt pa su mayornan, pasobra nan sa. Pero awor ki bo ta hasi ku un mucha ku for di su sinku, seis aña e sa ku e tin hopi kos ku e sa mas ku su mayor? Kon ta para ku e parti di rèspèt ei ku ta kita, he? Òf e ta bira ménos? Ke men di ta kon ta bisa challengenan, komo ta retonan realmente hopi importante. Pero ta konta tambe pa dosentenan di skol. P'esei bo ta mira ku dosentenan tambe awendia nan ròl ta kambia. Bo tin ku manehá un asuntu bo ta sinta bisa si mucha ku sa ta dominá sierto kos mihó ke docente. Kende di bo mester mester ta antisipá i atendé ku e e desaroyo ei. Nos ta pasa p'e di dos ronda di pregunta. Den e ronda aki tin oportunidat pa hasi un pregunta. Señor Valentin. Presensia di Minister di Hustisia ta nifiká ku nos muchanan ta na peliger? No. No, si mi bisa aki presencia di Minister di Husticia ta den cuadro cu bo tin dos organisacion parti di Task Force cu como Minister mi ta responsabel p'e cu ta GVI y tambe AEC cu ta Jeugdreclassering. Dus como tal mi ta sinta aki. Anto esey Minister su envolvimento kico ta encera den e proyecto aki precies? Mi envolvimento atrobe ta atraves di e dos organisacionnan aki cu ta garantisa eigenlijk yudansa di hobennan. Ku bini ku sea via di un OTS maatregel tin ku risibi guia pa edukashon i tambe dor di AIC ta risibi guia den nan komportashon ku ta hobennan ku AIC ta inkorporá tantu e parti via di halt preventivo ku ta bini den kontakto ku vários hobennan ku no a kometé echonan kastigabel ku nan a kai será pero tambe esnan ku kai será i ta risibi guia atraves di jeugdreclassering. Dus e parti ei mi presensia akinan ta representá. Bon, awor. Correcto. Y, y obviamente interministerial hunto cu otro ministerionan. Locual, locual ta bon pa trece dilanti tambe ta cu aña pasa nos a duna un curso na profesionalnan di diferente ministerio y NGO's y GO's-nan cu tur ta traha cu mayornan cu ta atende cu, ya, guia di nan yunan. Anto den e training ei ta e training di Triple P cu ta un programa di educacion familiar. Tambe nos a nos a incorpora hendenan di tur e ministerionan aki. Dus intencion ta cu nos ta ban sigui traha riba e tereno aki tambe. Dus esey ta mas pa duna sosten den educacion familiar. Ok. Mi ta wak minister di enseñansa sinta hopi trankil mirando cu tin un welga we cu si ta canta welga esey ta nifica cu tur cos ta ok? Nos a finalisá e parti di rueda di prensa aki, no? No, Richard, nos ta mantené nos mes na e tópiko. Laga nos wak promé si no tin ningun pregunta i si no tin ningun pregunta e ora nos por. Un pregunta mi tin, kuantu mayor asina por partisipá? Anto e mayor mester dje bario eiso òf otro mayornan tambe por bini? Lokual ku ta intenshon ku pa kada bario nos tin un grupo di 20 mayor. E barionan ku e dirigentenan di e debate ta enkargá ku werven, rekrutá mayornan. Tambe nos ke hasi uso mesora di prensa e ora pa tambe via di prensa nos haña mayornan. Intenshon ta si ku nos ta purba tene e e partisipantenan di kada bario komo bario en omgeving. Ja, dus si i su alrededor. Ke men di ora nos ta na Fuik, ta e hendenan di Fuik i su alrededor. Ora nos ta na Gibraltar, mesun kos. Dus Brievengat tambe mesun kos. Dus no e ta Brievengat so, por ta Brievengat, Traiseru, Cas Kòrá, Jongbloed. Ke men di e mester bira un meskla di e alrededor di e bario. Nos ta skohe un lugá kaminda nos por akapará i tene e kantidat di hendenan aki den un grupo. Si nos tin mas ku 20 hende ku a inskribí, semper nan por sinta, nos ta bisa pafó di e kren. Dikon? Pasobra tin bia por ta sierto hende por bai mas trempan òf otro por drenta serka i tòg nan tambe ta gosa di e chèns di skucha i tende i opiná riba e temanan ku wòrdu tresé dilanti. Sí, tin mas pregunta? No, sí, si no tin mas pregunta, mi, nos ta puntra na minister Alcalá si e ta dispuesto na kontestá e pregunta di señor Valentin. Ok, danki, moderador. Pa mi duna kontesta, mi tin ku bisa e lokual ku señor Valentin a trese dilanti, e ta kuadra kompletamente. Nos ta sinta den tur trankilidat akinan pasobra nos tin un proseso ku nos ta kana ku CITEC. Nos ta skohe konsientemente komo gobièrnu pa no komuniká ku CITEC den publisidat. Dus for di momento ku nos a asumí e enkargo, nos ta sinta ku CITEC, kaminda ku CITEC a duna di konosé kua ta e prioridatnan ku e ke mira pa wòrdu ehekutá pa e aña eskolar aki, en todo kaso pa kuminsá kuné. Den un karta di 26 di yüni nan a duna di konosé ku nan tin shete punto di prioridat. Nos a traha ekstensamente henter mi ministerio, pero tambe e ministerio di señor Konket, pa nos por a duna kontenido no solamente na e shete puntonan, pero tambe pa nos a atendé e trayekto di CGOA. I e trayektonan aki a kana, mi tin ku bisa, nos no a kan'é komo individualnan minister, pero nos a kan'é komo ministerraad. Anto esei ta trese hopi trankilidat, pasobra kada un minister ta na altura di tur detaye ku tin ta kana den e trayekto aki. I kada un minister tambe a duna nan aporte pa lokual ta trata e trayekto aki. Pa yega na e konklushon, nos a yega na shete punto ku SITEC djamars siman pasá, den kual ku nos a hasi palabrashon kon nos ta bai kana kada un di shete trayektonan aki, tin diferente di e aspektonan ku ya kaba ta wòrdu ehekutá. SITEC a pidi siguridat. Djaweps nos a manda un karta kaminda nos a konfirmá ku SITEC tur e shete puntonan aki. Nos a mara nan na fecha tambe kon nos ta bai yega i mi tin ku bisa SITEC a sali for di e reunion satisfecho. SITEC a duna di konosé ku nan tin ku bai nan miembresia pa nan por haña aprobashon òf desaprobashon. Dus nos tabata tin akuerdo ku SITEC. Banda di esei tin un trayekto ku SITEC a kana pa lokual ta trata e arbeidsomstandigheden convenant ku nan a pidi pa formalis'é. Despues a resultá, mi ta kere esei ta kla pa bosan kaba, ku e no ta tin rechtskracht. E ora ei Raad van Ministers a tuma un desishon ku apesar ku e no tin rechtskracht, dus forsa di lei, nos ta asumí e enkargo i nos ta sigui e liña i nos ta respetá e lokual ku a wòrdu akordá promé ku nos anke e no tin forsa di lei. Sitek na e momento ei a hasi un petishon pa alsnog dun'é forsa di lei, esei señor Konket a traha riba dje. Si ta bon, el a wòrdu firmá kaba dor di señora gobernadó òf e ta den proseso pa wòrdu firmá, dus nos a kumpli debidamente ku esei tambe. Ayera mainta ku ta djadumingu kaminda tur hende tin nan rustmoment i ta bai misa, nos tabata sintá na Sitek atrobe pasobra Sitek a pidi un kòmbersashon ku nos. E ora e señor Konket i mi persona i algun di nos kolaboradónan tabata stand by, un a bai ku nos tambe, kaminda ku Sitek a pidi algu mas di siguridat. Akinan tambe nos a deliberá basta ratu, oras eigenlijk, huntu. Nos a haña otro ayera mainta tambe i Sitek tabata ke pa nos a pone esei tambe pretu riba blanku. Nos a bisa Sitek, Bosan sa kiko? Dor ku bosan tin e nesesidat, anto dor ku bosan duna di konosé ku bosan tin falta di konfiansa den gobièrnu, bosnan mes pone riba papel, anto e ora ei, si ta manera nos a palabrá awe mehinta, nos ta bai di akuerdo. Ayera tardi Sitek a manda e dokumento pa nos, den kual ku ta un palabra so nos a korigí, pasobra ta tin un palabra fout poné, anto ora nos a laga Sitek wak-e, Sitek mes a bin tuma e dokumento, nos a firma e dokumento, Sitek a keda sin firma e dokumento, anto Sitek bai ku e dokumento manera e tabata. Ayer anochi nos a komprendé ku Sitek, òf alomenos miembresia di Sitek, no por haña nan mes den e lokual ku Sitek su direktiva a bai di akuerdo kuné den promé instante i e ora ei nos a komprendé via di medionan ku a kanta wèlga. Mi tin ku bisa ku señor Plantijn a duna nos di konosé ku e ta tuma kontakto ku nos. En bèrdat, ayer anochi el a tuma kontakto brevemente un ratu ku nos ku el a bisa kiko ta e situashon i ku miembresia no a bai di akuerdo. I el a duna di konosé tambe ku awe mehinta e ta tuma kontakto bèk ku nos. El a tuma kontakto bèrdat ku nos i mi tin ku bisa ku el a bini, Sitek a bini ku algun eksigensia ku nos en todo kaso komo ministerio no por ehekutá, pasobra mi tin ku duna bon kla di konosé públikamente ku e shete puntonan ku nos a yega na akuerdo riba dje Ta shete punto ku ta tene nos shete dia pa siman beza. Kende na momento ku bo bisa ku tur e kuarenta i piku puntonan mester haña ehekushon, e ora ei nos no por kumpli kuné so simplemente nos no tin e kapasidat pa por kumpli ku un retraso asina tantu òf asina largu den algun luna di tempu. E ora ei Sitek a bini ku un proposishon nobo pa Minister di Enseñansa, Minister di PPT y Minister di Algemene Zaken, por fabor awenochi acudi na Sitek pa duna un elaboracion. Mi tin cu bisa nos a sincronisa cu otro y awenochi shetor nos tres persona en todo caso ta presente na Sitek pa nos ban wak con e trayecto ta cana. Nos a bisa en todo caso como Gobierno nos empeño ta pa nos yega na cero drop out. Nos empeño ta pa nos hiba un gobernashon diferente. Nos empeño ta pa e aña eskolar kuminsá den tur trankilidat i nos ke hasi e kosnan den diálogo. Ta p'esei nos a keda dialogá ku Sitek te ku awe i nos en todo kaso a purba di no sali den publisidat promé ku ayera. Mi tin ku bisa nos komo gobièrnu. Te na e momentonan aki ta hopi satisfecho ku e trayekto ku nos a kana, pasobra no tin un aspekto ku Sitek a hasi petishon riba dje ku nos no a kumpli. Pa rekapitulá, Sitek a pidi den su karta di 26 di yüni pa kumpli ku shete punto, nos ta kumpliendo ku e shete puntonan. Sitek a pidi pa alsnog firma un landsbesluit, nos a kumpli òf ta kumpliendo ku esaki. Sitek ayer mainda a pidi algu adishonal dus pa por garantisá ku e nan por tin konfiansa den gobièrnu, tambe nos a bai di akuerdo kuné. Dus awe nos ta bai tende kiko mas, pero en todo kaso gobièrnu di su parti a kumpli i gobièrnu a bisa ku e ta disponibel pa sigui deliberá, pa sigui papia i pa yega na solushon. Dikon nos ta hopi trankil sintá akinan tambe? Shonnan. Tin un kos ku yama redelijkheid. I mi tin ku bisa awe mehinta e startconferentie di RK Schoolbestuur a kuminsá i e tabata un sala kompletamente yen kaminda maestronan a mustra ku nan ta hopi kontentu, hopi kontentu ku un aña eskolar, hopi kontentu tambe i i i ku nan ta karga e responsabilidat pa ku nos yunan. Anto esei ta algu masha masha bunita pasobra ta esei gobièrnu ke. Mas bunita ta ainda ku den pousa diferente di e maestronan a akudí na mi persona kaminda ku nan a duna di konosé ku tin retraso, kaminda nan a duna di konosé ku falta atenshon, pero ku nan tin komprenshon pa e situashon, anto ku nan tin e sintimentu ku awor sí kosnan ta bai sosodé. Pero kosnan a kuminsá sosodé kaba, pasobra nos maestronan, pero tambe esnan ku ta elaborá den enseñansa, Anto ku tabata tin hopi falta di atenshon na e momento aki, no mi persona, no persona di señor Konket, pero nuebe minister a duna e kompromiso ku nos ta kana e trayekto aki huntu. I nos ta konvensí ku si nos kan'é huntu, nos ta yega. Naturalmente, un retraso di tantu añ nos no por logr'é den dos luna, pero sí nos ta kana e proseso pa nos por yega. Pa mi sigui elaborá, na mi menshoná dos di e puntonan. Un di e puntonan ta e kerstgratificatie. Ambtenarnan a yende december dikon e kuerpo di enseñansa, e kampo di enseñansa no a hañ'é. Pregunta pa mi, nos no sa, pero echo ta keda ku manera nos a asumí enkargo i ku na yüni nos a sinta ku Sitec, nos a bisa nos ta bai traha riba dje. Dus nos a inventarisá tur e maestronan, tur esnan den kampo di enseñansa ku tin derechi pa haña kerstgratificatie, nos a inventarisá nan tur, awor aki nan e stuk ta na Financiën pa paga. Minister di Finanzas a bisa mi, e ta sigurá mi ku e ta hasi tur esfuerso pa fin dje luna kinan e ta pagá, pero no por a pag'é promé ku hasi e ehersisio ei. Ke men bo ser hasi ehersisio pa bo pag'é. Un otro aspekto mas, pa lokual ta trata shòfernan di bus, e protokòl. E protokòl, mi por traha un protokòl, pero mi no por firma e ilegal. Ora e protokòl e wòrdu tratá, trahá mi ke men, e protokòl tin ku bai WIZ. E protokòl a bai WIZ siman pasá. E protokòl a bin bèk. Awe e protokòl a bai Raad van Ministers. Dus e ta punto di agenda di djarason awo. Kiko mi ta ilustrá ku esaki? Ku tin un trayekto ta kana, pero nos mester tin un tiki pasenshi, pasobra e trayekto bo no ta kan'ele di anochi pa dia ni dia pa anochi. Tin un proseso ta kana ku bo tin ku tene kuenta kuné, ku bo tin ku prepará pa bo ehekutá. I asina ku nos ta bezig ku tur e shete puntonan. I mi a bisa, Awor i kaba, nos no tin djasabra, nos no tin djadumingu. Tur dia nos ta traha pasobra nos a hasi un promesa i nos ta purba kumpli ku e promesa ku nos a hasi tambe. Pero nos no por kibra heru ku man si. Pues, e shete puntonan nos por ehekutá nan. Pero si bo bin ku e kuarenta i pikonan pareu, nos no por hasi el'e. Te aki. Masha danki na Minister Alcalá Valey pa su splikashon amplio. I di e forma aki tambe nos ta klausurá e rueda di prensa di awe. Mi no sa si Minister Koeiman tin algu mas pa bisa pa klausurá e parti di rueda di prensa aki. No, ami ke djis gradisi prensa pa nan presensia i tambe mi kolega ministernan i e kolega ambtenarnan, señor Ignacio tambe, Ignecia tambe i tur sobrá. Ta spera ku e tabata klarito, esei a wòrdu hasi tambe. Ta un parti masha masha importante e manera ku nos ta atendé ku derechinan di nos muchanan. Un kos ku tin atenshon internashonal i nos muchanan n'e momentunan aki tin hopi di nan ku realmente meresé ku nos ta duna nan e atenshon aki i nos ta disidido pa nos hasié no solamente interministerial pero ku mas tantu organisashon posibel de ku tin den nos komunidat. Masha danki anto un bon siman pa tur miembro di prensa. Danki na minister. Dispensa. No, ta promé algu kòrtiku mi kier añadí. Mi kier gradisí kada miembro di prensa, mi tambe pa ta e presente akinanan. Mi di kon mi ta hasi esaki, paso señor Valentin su pregunta tabata bon hasi den sentido di mi posishon akinanan. Paso si mi no ta sinta aki na awor aki mi kier a caba di contesta esaki, lo mi ta sinta aki na nan den otro un cu otro un tarea momento cu e situacion di educacion di nos yunan bay for di man. Ke men di si como tal como minister mester inverti aki pa evita cu mi ta sinta aki na cu otro un pechi. Anto como tal mi ta gradisi prensa tambe paso ora situacionnan fafelo tuma lugar awe bia sal kita yen. Pero mi ta kontentu ku prensa ta parti dje solushon tambe. Pesar aki no tin ku wòrdu yamá kada sinku minüt pa silushonnan pisá. Dus un bia mas danki na boso ku bosan ta kere tambe den e solushon i no solamente den e problema ora esaki manifestá. Danki. Danki. Danki na nos ministernan, Minister Alcalá Valley, Minister Koeiman i tambe Minister Girigorie pa nan presensia i tambe tur e ambtenarnan di SOAW ku e bunita proyekto ku ta bai start for eigenlijk sèptèmber pero ofisialmente den luna di òktober. I tambe un nota positivo, un invitashon na prensa mañan nos tin tres or konferensia di prensa kondekorashon di Reino ku tambe ta un nota sumamente positivo, pues nos ta keda kordialmente invitá mañan tres or di e tardi pa rueda di prensa kondekorashon di Reino. Te aki i felis atardi.